Wesina bonchande kiti. Usajanye ganditi. Hey, kaki, umane chau. Hey, yani kola sangu no problem. Hey, umontaza kangora maisa chikarmando. Yanda mpeza kumacheza my friend, mwaka chitabla. Yani ndamo cheza mnamanyete. Hey, chinomo be. Lakini waono kule buri ndika. Umozacha zinda ile ngake sabu. Yoro buneli. Amara kaki Yesu Kristo. Lakini yazano mutongi akatongi bintu. My friend. Hey, ni jogo. Wow. Hey, mabono mungino mitaka manya kuimoka kabalira buoni akasoka za takaro ramna tuchande kiti bintu biri bla bla. Hey, bistari kito bujinga kiti. Asisa ke kwamuka ngano to bwato botumana bubo to semereti baminto. Hey, yani mungino mitaro kaki nguri ganari buri amaswadi n'amakibu n'amarako kaki umuisiye chau nguri buri ngaki nga yani umungino mitere tari kire dino nyagarama kaki arorenga na muisein kyagira no bari gracia ke mo pura pura kaki umuisiri yongi kaki umwaneti bibi buri hey chau yani mbugi makyubu kaki umuntu amakuimo kakasira katavano ngaki mavano mungino mito makorete kuri ngapa korapwata angalibiri mungina ngapwata makora angaliti ukutari ukuburi wama kwa my friend toroi lakini hapo mungino mito chairu sana abana achayo no rubune president no baringi ikirasi ekemo hai walikuwa wanasoma kwa lazao no problem yani kwa lazao yani walikuwa wanasoma darasa moja Krastija alikuwa ni mwalimu orengi buna no mosigo kurugari go magaki uhuru mumaite nguru ngayasa omete uhuru wasa omete za tata birungo kirikiro goto sabra hai chau abantu pakanono yote maite nguru no moigo uhuru ni afgasti mumno mwaba bakamati ya mwana mumno mwaba ngina mokaza kasokete